Haleluya! Iqnan mirnan navmaqtser muiq-awr, nishawq-aq iqnan navmaqtser muiq-eu mae. Aqdui daefzir maeqhu paw taef-aer candav lef nya-awr, muiqdui dui-eu nymrshawq aryamq-anr laqkhaq caer-awr nuisar of-eu aryamq lafkhoer, aqdui saflar dzardzaq-awr dzardziv dziv-eu aryamq mae. Aqdui-euq nuinoeq nuilov parlar nya-eu uqtaf, aqdui saflar paw tsawrkhav khavlar nya-awr, aqdui daefzir bawle zale-awr, yawqdzer dzaq-anr navluf muiqlar sanrlar nya-eu gharduq mae. Heu-aq tsaq-awr dawr-eu Miqyaer-euq dawq taq-iq sanqbof-anr nae yurdov lef-euq ma. Iqnan-euq uqdzan-aq, heu-aq nawq-eu gharduq mae laer aertaq-euq mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof-aq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 18-anr bae heulof-aer aertaq-euq mae. Kali-aq, aqyawf-euq mawrdo pyeuf-eu Kalizaq armur-euq uqduq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-eu ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav uqdzan ghaq pyeuflarni, shir-euq deuq-anr nae ghofdaef lar baebae-euq ghaq pyeuf-eu mae. Shir-euq deuq-anr nae ghofdaef lar baebae-euq ghaq laer aer-eu teu-aq, ardanq bae-eu ghaq ghofdaef lar-euq gar aermawf-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur maqshir ngae khawf, shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq tsawrhaq jawr-eu mae. Aerkhawf, ghaqkhaer Pawrluv yawshawr saflar lafkhoer aerluf-eu heu-aq, beugar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur shir-euq nar-aq, aqyawf saflar paw shir-euq mae. Teumirnae aqyawf saflar paw shir-euq gar nae ghofdaef lar baebae-euq ghaq mae. Saflar paw shir-eu teu-aq, Miqyaer-anr nae ghawqcaev caev-ir gar aermawf-eu mae. Yeqsur Kali aqyawf darkawq lafyaq khoertav bi taftaeq taq ngae, Miqyaer-anr nae yaghawq ir-euq mirnae, aqyawf nuima nar duidui-eu mae. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur tersar yawkhav-aer gur-eu, Erlir, Erlir, laqmar saqbartaqni. Dawqtsuif-aq heulof-aer aermawf-eu mae. Ngaq-euq Miqyaer-or, ngaq-euq Miqyaer-or, aqjeq mirnae nawr ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-eu le. Maqkuv deuvma 15 deuvyaq 34. Heu-aq, aqyawf aqdui-euq gharduq iqbax pyeuf ir-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr nae ghawqcaev caev-euq teu-aq, aqdui-euq gharduq mae. Yaerbof aertaq-euq, Kali-aq, iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, aqdui-euq gharduq Miqyaer aqyawf-anr iqbax bipyeuf ir-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq lafkhoer aqdui Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma laer aertaq-euq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvyaq 21 lafkhoer anr mae. Sanqpaq Yeqsur siqbur lanma-anr jawr-eu laer aer-eu teu-aq, maqtsaq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf iqbax maqanr-eu mirnae. Aerkhawf, aqyawf aqdui-euq gharduq irdan-euq mae. Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvyaq 15 lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur siqbur lanma lafkhoer naef saqdaq hawr-eu aqyawfmaf-euq armaf deuq-anr guirdeuv aqjox-aer deuvghaq-awr, aqyawfmaf-anr aqjox-aer janrnaeq-euq nga laer aertaq-euq mae. Aqyawf yawzanr paw jawr-eu aqyawfmaf-euq armaf dawqtawvluf-anr ghaqler-euq mae. Aqyawf mqsanr hawr-eu aryaq anr-eu dawqtawvluf-anr ghaqler-awr, aqyawfmaf shafdawr paq-aer aqcawq-euq maeqshi byacaevni janrnaeq-euq mae. Yeqsur darkawq lafyaq-eu lafkhoer aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq saflar paw shir-euq gar hawr-eu naef saqdaq-eu zaqkhav pyeuf-eu gar nae maqoe dov haw-aq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer janr-euq mae. Aqyawf tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu iqbax-euq arpoeq coeqnaeq jir-euq mae. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq iqbaxzaq-eu gharduq bifnaeq lef-euq mirnae, teumirnae iqbaxzaq Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq za-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqduimaf Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq zanya ni, Yeqsur aqyawf aqdui-euq iqbax gharduq danzar geufnaeq laf-euq mae. Teumirnae nymq-mr aqdui-aq, Yeqsur lof-aer tsaq-awr dawr-eu mae. Nawq-anr nae Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu jeq byacaevni bimawr lar-eu laer Miqyaer mr-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Yeqsur saflar paw nawq-eu gharduq shirdan-euq mae. Khoernar-aq, Yeqsur aqyawf shir-euq garnae ghofdaef lar-euq nar-aq, nawr aqyawf-euq lafkhoer jawr-awr, nymq-mr nawr aqyawf naeq-aer uvlanr luf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq shardawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur ngamaf yawqghaq navluf tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar nyani shirdan-euq mae. Ngamaf nawq-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer can-eu uqtaf, yawshaef bya-eu ghaq pyeufma. Yeqsur Kali lafkhoer aqyawf naeq-aer uvlanr luf-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer, Aqmeq. Aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav-awr, laqkhaq caer-awr nuisar of-eu jeq, Yeqsur Kali lafkhoer nae oe-euq jeq, yawqghaq navluf-eu daefzir-anr javluf-ur.